ase ebunge ya Bonchari kaunti ya Kisii nigo ritkolia rero babakumirana nensemo y'oburendi korwa Kisii South iri gukwanira igoro ya mangana rengete oburendi anene ase ebunge ya Bonchari ekerono yarro kanire buna ebikore by'obusari nigo byabere bikoenekiwa ase ekerengo keigoro niga bimenye chinseme cyo baganirie oburendi gotingiwa anene chingakie chiga chierusa aborokiwa barisiko ase omutimoko asane n'abayibuli babere bakuboliwa kwenekia bunanko barenda bare abana babo eriyo tubabaisa weswananya namangana y'obusaria chingakie cyo niga wabarunde b'echipigipigi n'abarabo babere bakuboliwa kwenekia bunanko babare maiso na tibabasa babe bakorenda tibabasa gotumeka ase okoreta ose ogokora obusaria ase bunkeyo ya Bonchari che uno manyakerogo community policing wansera mangana security abamura bangere gore na isiko bono ndoji korara muna yo moibori tebyo mwana o cheki mwana ona ale saiga osetale saiga to komera nera kwansera jinsainye ntubono twarosire obo ibintu jigwane Bonchari bonje tete tonyerende abantu bonse bago ja Bonchari bamenye no marembe Bonchari ye nane ngubwanira abayibori abana baito bajire rusere ntambe koro moibori aimuge chukumu yokorendo mwana oe kera chisire chinse jamaro mayo mwana ngayale ngaye tarongo bago taramone erinde tokonya abana baito bako igore skuru mbanyora babwate mesigo yoborito nanda abande bose banyiro jinya sole metusarga baje gusumbwa abalimu alimwezi kumure boda asore etwaewa twate bigunga saine kamiri cyabo tuko ndo basa gutuka ase egasi yaito onye tore chiro gostore se stage cheito twakore gasi yaito saine kamiri twagenda nka ndo ganyamba ka saa 5 mogo chikumera nana ma ebe mekora gose kora umera na serikali amangana anda amanya ko bamaya